Horas madihita sa luhut na. Di hamu kadamang doho dainang, manang di dia hamu maringanan. Tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahipason. Dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, jumulo mahita martangyang. Dami ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hata ni Tuhata na gabi jamita di minggu pa 20 sanahon dung Trinitatis, imana tersurat di 2 Tesalonika 2 ayat 10 rodi ayat 10 pitu dohot topik minggu marsihohot di bagasan poda ni Jesus Kristus berdiri teguh dalam ajaran Yesus Kristus. Ujahama dihita tapai huti hukma di bagasan rohat tabi. Alai natamado hami toktong madok mauliati tu debata marningot tamu aliak kadongan na hinaholongan ni Tuhani ala dipilih debata hamusian mulana asa saut tamu malua ima marhiti siat todi na pabadiahon dohot haporsiao di hasitongan. Aitu sido hamu di jou marhiti-hiti barita nauli nahu barita ho kami. Asa partoha pamu di hasangapon ni Tuhata Jesus Kristus. Atong ngaliak kadongan hot mahamu jongjong jala marsityo pa mahamu tuakapuda na huajar ho kami tuhamu marhiti siyan hata ng surat pe. Apala Tuhata Jesus Kristus doho debata amata na makawalongi hita jala mangalehon apul-apul namian tongtong dohot pakirimon na dinggan siyan asini rohay. Iba nama mga puli jala pahoton rohamuna di bagasan nasa ulaon ng hata na dinggan. Imahata ni Tuhata. Hamu kadongan sa haporsyaon macetak kasdo di bagasa trupukon akan naung pinili ni debatado hita. Karena tuari hita dipilih. Alai nungasian mulana didok. Sebab Allah dari mulanya telah memilih kamu. Ima didok molo di hati Indonesia. Lapatan na dak solang-solang hita. Molo didok solang-solang manoloti asaguk. Alahurang gabi di solot mahita. Tao. Ni ingok mersuban na beruon. Molo songon na longgar-longgar dope na hinutii. Ni solot mamuse tutonga-tonga asa dasip. Ima na binoto solang-solang. Pamilitot ta taksongoni. Dada ala na hurang. Dada ala na terpaksa. Dada ala na swadong bipilihan. Gabi terpaksa ma tuhita daon. Alai nung ngasian mula na hita dipilih debata. Jadi songono petopata kita ini adalah milik Tuhan. Begini-begini awak ini pilihan Tuhan. Ima status ta. Molo di sade Timotius onom ayat 10 sade didok. Lam tumak kaserupani didok disi. Akahalak ni debatado hita. Manusia Allah. Man of God. Jadi kita diingatkan semua. Hamu na mabigi jamiton. Bahwa kita ini adalah manusia Allah. Halak ni debatado hita. Dang halak-kalak. Tabuto do tahe halak-kalak na dihumay. Tangi hita. Tetapi manusia Allah. Ini sungguh luar biasa. Kita memang kecil. Kita memang lemah. Kita memang minoritas. Martibakon akan asingi. Mek-mek dohita. Minoritas dohita. Tapi dari sudut pandang dunia ini. Tidak ada yang dapat diandalkan dari kita. Tetapi dari sudut pandang Allah, kita adalah manusia Allah.
Amu akamang dohot tamu inang, ini adalah status yang luar biasa tingginya buat kita. Titel atau gelar itu di dalam perjanjian lama yang disebut manusia Allah hanya diberikan kepada 3 orang saja, yaitu Musa, Elia, dan Semaya, utusan Allah kepada Raja Rehabeam. Nanaing dohonon na merhiti status siya kamang dohot tamu inang. Nanaing dohonon na ima bahwa saya, Anda, dan kita semua tidak diingatkan akan kelemahan kita. Tak tusihita di arahon. Tetapi kepada sumber kekuatan yang kita miliki, yaitu Allah. Di som masih patadak ta sadari, say holat tu kelemahat taido rohata. Aha magugukku, sumargugwaw, aha matarbahenaw, ise maaw, suadong gelokku, ninna, napugos dohami, ikateri ikan nami, ninna muse. Say di pagali-gali may bana, laus tutumat tong gali. Aku orang tak punya, ninna may muse. Hape, ibana mamaboto ati. Tak taboto, halak ni debatado hita. Itu artinya kita memiliki potensi yang luar biasa. Kita memiliki kelebihan na swadong dia kajol mana asing. Buasa hudok songon yak kamang dohot tamu inang. Ala debatado sumber kekuatata, hagugu otta. Tak sudi songoni. Ahama musena na yung dohonon na siyan status tayo. Kita semua diingatkan bahwa kita ini walaupun begini-begini, kita ini pilihan Tuhan. Bukan pilihan manusia. Dangjol memilih tahu. Tuhan itu memilih tahu. Jadi dok Tuhan Yesus do tu kasisian nanang kuhita di Yohanes 5:10 au do memilih tamu. Jalahu padiri hamu. Asalau hamu marperbuye. Jala asamian perbuih munai. Ido dido. Aku do memilih tamu. Aku yang memilih kamu. Jadi tak ngau memilih tahu. Tuhan itu memilih tahu. Arong na keberatan. Kamu akadongan saha porsyaon. Suku-suku ta sebenarnya. Puasa olo Tuhan yang memilih kita. Somalna mulu dipilih sasahalaki. Ala na adong do kelebihan na ate. Na adong do spesialisasi na adong do talenta na adong sesuatu na buhay diandalkan siyan iba. Ang gusto adong do, dak pilih ito ni. Idwa sa adong seleksi, ala ni dak sudi terpilit. Akan na terpiliti, akapilih hadwi. Isarani na mamili dongan sa tabi rupa ni halet, manang nagabi istri, manang suami, aduan. Tutuna adong na menarik taida di ibana ate. Dihana do menarik. Adong madok buhina. Adong madok parasna. Ahado pe na menarik. Habidang diboto ang na menarik tangan na do ate. Saunari suku-suku ta buasa dipilih Tuhan hita. Buasa dipilih debataaw. Buasa dipilih Tuhan hamu. Na adong do kelebihanmu, na adong do kelebihanku, na adong do kelebihata, na adong do keunggulata, na adong do sesuatu na buhay diandal hosyak kita. Mga lusi suku-suku non, bata suku matuhatayate, ay iba na do mamilit kita. Jala sa guru to na mamilit ido. Alay na pasti, mulo tajahan no di 5 Musa 7 ayat 6 rodi ayat 8, macay takas didok di si dasar pamiliton ni Tuhan ni tu bangso Israel. Laos marupa ni nagabe dasar pamiliton di kita. Ay bangso na badia doang goho di Jehovah de batam. Nung ngaho pinili ni Jehovah de batam. Siyan nasa bangso akan na ditanoon. Gabe bangso hapujungan na. Dada ala tumoro pamu. Siyan akabangso na asing. Ubahed di haholongi Jehovah hamu. Jala dipilih tamu. Ay hamudo
Apala nau mekmet sian nasa bangso ninna disi. Tung sian holong ni rohani Jehovah do midahamu. Asa di pahot ibana huhut wari. Naung pola ni warihon na tua pumuna. Ubahid ditugihod Jehovah amuruar marhiti siya tangan nagugu. Jala ditubus so sian bagas perhatubanan. Sian si Firaun. Raja sian Mesir. Amu akamang dohot tamu inang. Anggo sian sihatoropo do kuantitasna. Jumlahna. Bangso Israel do nau mekmet. Nau motik. Molo aplikasihon itu nuaing tu hita. Hita do nau motik. Mungkin sian akan na asik pe. Tuk suadong do nabui. Pangasahonot ton. Sian bangsoi. Alain na sida do dipilih Jehovah. Wasa dipilih Jehovah. Tabereng manaki didok disi. Tuk sian holong ni rohani Jehovah do midamu. Hati Tuhan terpikat olehmu. Umat to. Mulunung nga terpikat ate. Tangadong binabui mga batii. Isarani halak na jatuh cinta. Gelap na masudi. Patut do didok cinta itu buta. Gelap na ninay. Yadu binigay padoha songonon. Orang yang sudah jatuh cinta. Taik gigi pun rasanya bisa. Rasa coklat. Jol mamayate. Anggotu hatai dak songon itu hita. Taida mamuse disada Yohanes 4 ayat 10. Puasa dipilih Tuhan hita. Molo di hati Indonesia didok. Inilah kasih itu. Bukan kita yang telah mengasihi Allah. Tetapi Allah yang telah mengasihi kita. Dan yang telah mengutus anaknya sebagai pendamaian bagi dosa-dosa kita. Akai masih bahagian di Bibeli dasar pamilito ni. Alani sotung marisuang pamilito ni Tuhan itu hita. Sotung sia-sia Tuhan tay mamilik kita. Mangalihon status na luar biasa itu hita. Kadongan sa haporsiaon. Pilihan kita bukan tanpa tujuan. Dadaholan na dipilih buti hita. Mulu taulakon nakimadjaha di Yohanes 5 ayat 10. Haudu mamili tamu jalahu padiri hamu. Asalau hau marperbue. Jala asamian perbue munai. Jadi tujuan ni pamili to ni. Asa marperbue berbuah. Jadi bukan tanpa tujuan Tuhan memilih kita. Adong do maksud. Adong do sakap. Nauli sakap nadinggan. Di Tuhan ni memilih kita. Jadi bukan karena kita punya sesuatu, tapi Tuhan punya rencana yang baik, rencana yang indah di ngoluta. Tasadari dui, akamang do tamuinang. Hamu dengan sahapor siaon, didok peribahasai, mempertahankan jauh lebih susah dari merebutnya. Toho dui, dalam marlaku di sude pernguluan, dadahola di kejuaraan ni marlaku. Laos merdumu tu sidon waeng nanaing dohonon na tu hita di pamilito ni. Buhado bahenota asahot status tai. Ay taboto gudang do tantangan siya do pakta. Didok jamitau tu hita. Sebab itu berdirilah teguh dan berpeganglah pada ajaran-ajaran yang kamu terima dari kami. Baik secara lisan maupun secara tertulis. Hot mahamu jongjong. Jala marsitiu pamahamu tuak kapuda. Na wajar kami Tuhamu marhiti sian hata nang surat pe. Akamang dohot tamuinang mulu di pesawat manang di mobil saya disarankan do pakai seat belt te. Puasa asa unang madabu mulu terjadi sesuatu dang madabu ibana. Mulu naik bis bertingkat misalnya di Jakarta manang naik bis Transjakarta. Mulu jongjong do ikut saya tiupon do si tiupon naung di parade di si. Puasa asa unang madabu, unang tukap. Lau songonido nang hita. Ikonarong do sitio pota. Asa unang diela-ela si bulisi hita. Asa unang madabu hita tudosa. Jala asa unang ramun pamilito tay. Sa tiki idang anong dope Bibel. Songo Bibel na tapar na punan way. Aka surat lepas dope. Mulunway kita nga adong Bibel. Nga adong Alkitab. Ima pegangata. Pegangat ta imahatan itu hata. Akapuda na tajalo. Baik siyan hatan itu hatai. Doho siyan nakasileho poda.
jala holam marhitin na marsitio patusido hita, bui mempertahankan pilihan nak ini. Amin. Martangi yang mahita. Mulai ate madihotu hadi hatam na kubigi hami. Pasu-pasu may jala paurat po di bagasan rohanami bi. Asa di parbuho katemi hata na dinggan. Aka parbuhi na dinggan. Parbuhi na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiyak kami tuho. Amin.